Wait! Stop! No! Cui toată, Paul, n-ai cum, n-ai el cu situația asta. No! Asta e o zvârbă. Asta e o zvârbă. No man fucking do! Sper că nu îl buc 2 experiențe. Suga Sniper 1 on ready for action. Oh man, hakkab meelde vittu tervisse. Juba jooksen. Ma olen kiirus. Ma panen otse punasesse. Ma olen sinisesse. Ma panen otse punasesse. Mul küll võtid tela, aga ma panen otse punasesse. Mul on olen haidatsenud. Ma tulen punasesse. Tulen ka punasesse. Tõra sittu koblikas. Tõra tõmbasin Rolexi välja. Okei, see oli scav-vapis siin. Eks siis see player võis... Noh, keegi on veel. Garaasides. Jää kukkus just. Peale sinna ära tõe. Ma olen siin exiti juures. Luudin kaste. Vett villi. Skävil mingit backpack ei ole kellegile. Sling on ainult siin ühel. Kus kohas? Ma tulen garaasidesse. Garaasidesse? Kus tulete siin? Ma olen bussi. Garaasid. Tule see väikselt garaasi august sisse, on ju. Ja otse vasakul keera, pane otse. Ma olen bussi juures praegu. Ma olen suht keskel praegu. Tõed maada. Ajan taga tõdu. Mina. See on skäv seal. Okei, lasin ära. Sellist käve. Lul. Võtta kotti, võtta. Võtta backpacki. Armor. Ah, see on käve vest. Ma juba lootsin. Mees mitu sun ei relvi vaja ämber. Tohtin seda. Mis nüüd on kõik skävid tapetud? Viste, ma vaatan veel viimase laiba üle. No nüüd seal toimub. Ma ei tea, kus Madis päriselt võpatas ta ekra, see ei tegi. Nimegi teist relva laseks ma. Kukkus. Ma olen siit vasakult poolt. Ma vaatan selle spordikotti siin. Sõin kaari endale. Mis sa said? Kaar, first aid. Oi. Ma olen platsi peal seal. Okei, näen. Kus sa skävi ära lasid? Katusel. Ma olen teisel. Mina. Jopas on kõik. Oi, Bitcoin. Kuid läks teisele ja... Ei, ma läksin esimele. Keegi teine läks teisele. Ma olen teisel. Läksin kohe alt esimeses selles sisse. Vittus, ma olen jumala low. Mäe peal või kus? Ei ole mäe peal. Siin ühe maha. Kus nad on?
ma olen teisel pool. Räägime, kuhu me lähme. Remi, kuula. Eha, kõelge, kus te praegult olete enne kui te ise kuulis. No way. Jaa, puts nii kaugele. Siin on mingi toosiga vend. Teine ka toos. Kes see... Siin on ühe vend, siin on veel ära. Veel on. Üleval. Maas. Ei ole maas. Ma sain heedi. Norm. Ei lähe. Mu suunas lasti ka, aga ta lasti mööda. Ei saa ainult, kus täpselt. Tõra, keegi oli üleval. Aga kõik. Aga see oli mingi silence lask enne ju. Ma sain playeri käest. Mul on soundid ja mul on scoutid. See oleb mina, see oleb mina, see oleb mina! Tõid kus enne kui sa hagu said? Skype tower juures, vaatasin ülesse. See on ma ülemiselt venelt võibolla sõingi, aga ma ei tea. Ma sain ka just. Said hagu või? Jah. See laiba juures. See on esimene kord kui me läheme BMC-ga militarisse, nii et see nagu saab olema huvitav. Siis me oleme käinud ainult Skype'iga, selle Skype'iga on nagu lõbus vaata. No ma ei ole kordagi käinud, on ju. Oi, sul saab olema väga lõbus seal. Tõeb, mis mul tuleb kuseda peale kõikre peale, aga ma tõmmetan. Oota, ma alles, oh kutid, ma laen alles mäppi. Ma olen kohe sees. Ma olen kuts. Ma just avasin, mu ukse kinni ei lükkan vahet, siis mu ping läks kolm. Kolmiksi? Jah, nagu reaalselt ma tegin ukse natuke lahti ja ping läks siis madalmaks. Kus siin looti võib löida? Noh, see on looti juba pool. Kallist looti. Igal pool. Sa leiad... Igal pool. Marked roomist jah. Siin on päris mitu marked roomi, aga... Üks nendest ei spooni hetkel looti. Kurat, mõtlen seal mahla kaasa, kes kurat teab. Äkki mingi džeburek laseb kurat ja kõhu ära ja siin putsis. No, no siis on putsis. Oota, kuidas siin nende exititega on? Ei tea. Aha, super. Ta kordagi mänginud. Armored train on kõige see, mis kus me peame minema välja, muidu on putsis. Probleem. Boss. Skäv, boss. Ja mid läst ära. Ma lasin selle skäv boss ära, kes tõid mingi kuus pederast. Skäv boss, skäv boss, skäv boss, skäv boss, krana. Ma lasin skäv boss ära, aga raiderid või need on seal. Kuidas ta juba siin on? Madison kõulimas. Ah. Mid, čo te sa kuinjai? Ma ei imesta, kui te pead samasse reidi sõite, kui üks mea just olin. Minge vaadek üle koha. 31 minutit. Jah, ma räägin. Minge vaadeke koht üle, kus ma olin. See võib olla täpselt sama reid. Sa saad easy looti või. Chiki briki, palčki viking. Chiki briki, paldiski viking. Opački,
see on see, ma sain selle Ford Redut M body. Eks siiski Ford. See on, see on üli hea ju. Jah. Aga kui sa tulevikus tahad raha säästa, siis ma soovitan sulle tavalist Ford Redut. Ja alles hoida see task jaoks. Kuna seal tuleb kunagi üks selline task. No mulle veel ei ole seda olnud. Nii, teeme kus oled. Ну чё, по пандосам тут всем залетные. Буду бить аккуратно. Социал за самым маю, как смотрим его. Да, поймусь. Минги реазит вазы, кино. Да, и, то есть, парамон, те маю, мисин, мурло, цезон. Опачки! Ну что, неплохой день, господа. Сулекс ни гюмме гюмме, кус он самым мэгум, с тей, сис, юкс тей, сап, сэра зуре, гвайт, нига, вотта. Вискин, дрейси, кима, ай. Kõik lasvati nii tunnes. Näes siis. Siit. Mis mulle on ta? Lähen kopterisi. Ah, ma olen kopteri perse juures. Ma olen ka kopteri põhjusi. Lased või? Sina lased või? Kes põõsas selleks? Ma olisin ära ja skäin vist praegu. Ma lükkasin mingi switchi just mingi kapist tööle. Ma ütleks. Oi põle, we are so fucked man. Nii oota, saad kopterisse. Ma olen kopterisse, ma jooksen kopterisse, ma jooksen kopterisse. Mina jooksen kopterisse. Bunker hermetic door või? Aha, ma näen teid kopterisse jooksmas. Mida vittu? Ma olen hea sünklised. Sünklised! Aadi, kas on ohutu tulla sinna? Tule muidugi. Muidugi tule. Näe, võtta pump ka. Mäks. Ja ma tulen. Almost heaven. Best version ja... Kes see hüppab ja... Meie! Нормально, блин, помешало. Давай, то, лямо зинь, мы были залу. Куда гейн? Ридис, пидавал. Нормально. Скупщик у всех продам, господи. Купси, купси, да. И сейзма. Сейзап. Ай-яй-яй-яй. Кинни, белле. Угу. Мина, айне. Кадуса. Kadus ära. Kujer, medvedja! Sdohni, tvaj! Sa viskid salle maha. Võtan endale nüüd selle. No, bled, sri, suka! Võtan viskid alle, et salle. Et ilmali. No, idi sõda, poprobui minja trahkud! Viskisid flashbangi vastu Madise nägu lihtsalt. Null reaktsiooni. I'm used to it. Kui seinu ole, mille vastu visata kral. Kasuta Madise nägu. Ma oleks alati. Aha, no see on natuke kõrge tõesti. Aga tiisus võid hüppata, ma püüan kinni see. Oh, aga lemme. Koopas. See on tegelikult reegelt huvitav map. Хуйло! Вот хуйло! Конец тебе! Ща к барыгам, а потом по бабам! На, блядь, жри, сука! Дана или Минна? Ала, кыйк кэра губали сад. Кыйк кухуги. Peaks ka mingit kohta, kus inimese võib olla. Ma lasen lihtsalt selle maja seal ribadeks. Jõõm, patsalli! Šalava! Oppi!
ГГ, изи! Ага. Нормально. Ну и чё, тут есть кто, нет? Пожрать бы, конечно, не помешало. Ну чё, неплохой день, господа? Нормас. Это чё за хрень? Ну, шкура цела, уже неплохо. Вышел, блин. Нормально, нормально, живем, пацаны. Опа, ну и че тут? Есть кто, нет? Ну че? Попадос вам тут всем залезет. Хуйло, вот хуйло. Конец тебе! Позвольте, тренинг стоит. Негодя! Щеми, Берцов! Иди сюда, ты говно, жопа! Блядь, Берца, щеми! Nüüd jookseme ring, laseme MGS ja karjume vene keeles lihtsalt mingid lambist paska. Veel kassi praegu. Jokker valmis. A vot tu koreš moj bival. Opački! Nüüd saame van bulli mingid kandeltes. Ei, rohksa. Vend aina naerab viimasel. Et čo za hri... No, škura cela už je neploha. Siis teisel poolt maja on kuul. Kekke isi. Čak ba rigama, patam pa babam. Oled sa ikka samas majas veel? Oled jah. Mis olen see? Tulen alla. Samas sa oled? Samas maas. No čo, neplahoj deň, gospoda! Võib ka minema. Nüüd peab minema, kohe. Võib kops koos kohe. Aga kus see vend alles jookseb raisk? Kohe tagant ka sissi. Kohe tagant sissi rõud. Seal lööb vennaka see, seal lõbaid. Post oli, siis seal on vennad sees. Друган мой бывал точно. Нас? Эй, са, надо. Сельпан рейдж. Terves ääglisilt karvisime ja jooksime. Ja siis kui fun raid, siis diesel kogub jalad endal puruks. Ei, ma sain ka funnid ikkagi. Nagu, seda võib nagu suus hoida ja siis nagu mekkida. We got a rat here, damn it! Butchered this fuck. Nice work, bitch. Smooth like butter. Direct hit. Are you out there, fucking mate? No. Fuck off. Breathe. What is your fucking problem? No fucking way. No way. You got some kind of fucking problem? No way, Jose. Ta mingi ära glitchid ennast kui ratsa, aga ma väga õnnestun. Can't hear you. Are you fucking insane? What the hell is this? Yes. Affirmative. Negative. No fucking way. Okay, I'm on it. You are fucked. Oota, kus Aleksi pädis?
No, nie wiem, smaję. Heading west. What? Are you fucking insane? Again. What the hell Repeat is that. This? Can't hear you. What is this shit? What is your problem? What? Oh. Repeat that. Keegi kopteri takant pumpaaga pani koks. Kohta läseb. Täitsa vittuus see vendi kukku lihtsalt. Mõel võib lasta. Nii kukkus. Fuck off! Sa oled kopteris ikka jälle? Ei ole enam. Mina taats. Just let us pass and you won't die! No hey you, fucking way! Fuck you! Piece of shit! Ma ikka igaksiks tulistama. Fuck you! No! Drop your weapons to Kima! Do it now! Karjupile lihtsalt platsi. Mis ruudis? Kolme kõrtsid või? Fucking Terra Group. All good, man. Fucking Terra Group risk. No one's Scabs around here? Oh, seda on mul vaja. Sul on mingi koos nüüd, ma ei tea. Nüüd on, jah. Saad kõrdi panna seine heit. Või las, lampe heit. What the fuck am I doing here? Auerolose! Bastard! Look at this goddamn pussy! Turu mul ehmalt säras ja see tuli läbi mu sniper! You are fucked! You are gonna pay for this bullshit! What the fuck am I doing here? Päriselt ka me saab surma ka enne pärast. What is your problem? Ma siis pead ammu surma saama. Oh, mida viitulis käe lõpe. Oh, paranda oma käsi. You are fucked! Aitab ka. Give up, bear! What the hell is the matter with you? Nii kaua, lõbus kõiks on tõsalt teisel kulpi, jah. What the hell is the matter with you, son of a bitch? Ärge üksteist ära tapke, aini. What is your fucking problem? Varsti teeb ronk ka ja siis teeb nahhi tõmmat. Ja meil on nagu ämm vaja, et sinna rongi pääsed võibolla. What is this shit? What is your problem? Are you fucking insane? What the hell is this? Fucker! Damn, Ivan! You got some kind of fucking problem? So the guy's not there in this area. Lampist hakkim mingi. Sõnust rääkim. Give up! You're pinned! Shut up! Oh, mida te teete? Shut the fuck up! What the hell is the matter? Mida vittu te teete? God fucking damn it! Tühe, kui ta on itter. Kõige funneks tegema. Oh, ära seda küll tee. Ära nii tee. What the hell is the matter with you? Oh! Bastard! Aitab! Jesus. Passi pärra, passi. Heili kõra ja emme nahe. Sa on nii head looti kutise. Kutt äge looti pealt. Meil ole mundigi. Kõrde 10 milli, meil pole esi. Võtke siit, sest tere. Me pole isegi mahla kutis. Oh. Me Matisse ka laseme 11 lihtsalt. Ma tean, ma ju näen, ma istun siin kõrval. Mul on nagu pole kuulja rakkud. Ma enemid. Ma räägin jätki kuule alles, et me võime rongiga pääse. Ei, seda mul ei ole. Ma leidsin SKS-i mägi, mul oli sealt seest, oleks nad SKS-i kuulid võt. What the hell is the matter with you? Teisel korrusel. Aga ei. Et kurma, eh? Sa oled elus või? Kuule te? Tule köha lihtsalt praegu. Mountain mama, take me home. Country roads. Almost. On mingi sõda käib. Kes see laseb, kus laseb? Kas ma saaksin need kuulid? Viskasin teisele korrusele maha need. Kus see rong on? Või nii teeksid nagu reaalselt? Kurakka. Kuretab.
ma leidsin kodu. Welcome to my cave. Viska kõhule tagad. Ei mina siit välja tule enne, kui see reebel surnud on. You got some kind of fucking problem? Fuck off! Kogu see? Ja sitaks seal. Kas neid saab shotguniga ka maalast, ne? Kus sa on, Madis? Oh god, back, ja sitaks seal. Best Virginia, Blue Ridge Mountain. Üks tuleb teiselt poolt. Üks tuleb selga, üks tuleb selga. Tule. Seal on mingi viis, nende viis. Mul on vaja meid seda, ma panen peitusi. Kus sa oled, Madis? Ma teaksin, kus. Vagunis, ma ei kuskil vagunis, ma ei tea, kus ma olen. Mul on vaja väga teada, kus sa oled. Ma tean, kuidas kattasin. Kuskil vagunis, kus saab minna peitu. Okei. Okay. Üks lasi ise ennast krana kõhku, by the way. Edasi. Ma ei tea, kus te olete, nii ma ei tea, keda last. Ma olen enda kodus. Jaa, ma ei tea. Üks vagun on sinna kuredi... Kas sa oled enda kodus täiesti sees? Mina olen enda kuudis. Ma olen sinu vagun. Kes sa kõnnib meil kõrval? Sain sisse just. Oh, help now. Tal oli mingi full deck helmet peas. Vendi neid teist nägugi. Best Virginia. Blue Ridge Mountain. Kemi saab kõrdi panna ka ju, et in-game mu kuulduvad. Mul on metsi ka. Aga kuidi ma ei tea, kus ma olen. Ma olen täiesti eksinud, ma olen kui tunneli. Mis juhtus, Madis? Oota, tuli siia alla, tule alla. Viska metsi, ole hea. Viska bandageid. Ma suren ära muidu. Põja mind kinni. No, tore, tule! Miks sa nii teed? Kuulsin seda kordi kraksu! Au, kõtid!